Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kita ketemu sama salah satu pelanggan Salsabil yang merasakan manfaat air mineral organik Salsabil dengan Bapak Wahid ya Pak? Iya, Dengan Bapak Wahid, alamatnya di mana Pak? di Jalan Sultan Hasanuddin, Sultan Hasanuddin, Toko Wahid ya Pak ya, Iya. Pasar Baka, Pasar Baka. Samarinda seberang. Iya. Keluhannya dulu apa Pak? Batuk. Oh, batuk ya Pak ya. Tahun-tahun Sudah lama batuknya Pak? sudah bertahun-tahun. Tapi alhamdulillah. Oh, bertahun-tahun. Iya, Sampai ke dokter-dokter sudah Waktu itu tidak ada bilang TBC enggak. Minum-minum obat yang lain, merek-merek lain enggak bermanfaat. manfaat gitu. udah mempan sudah ke mana-mana gitu ya, ke dokter spesialis penyakit dalam gitu ya. Iya, Alhamdulillah setelah mengkonsumsi Salsabil kurang lebih 2 karton yang kemarin Pak ya beli ya. Iya, 2 karton. 2 Tapi, karton. Iya. tidak Enggak sampai 1 karton ya, alhamdulillah sudah sembuh. Alhamdulillah. Jadi hari ini order lagi ya. Iya. Ini salah satu kesaksian pelanggan kami yang merasakan manfaatnya, namanya Bapak Wahid di Pasar Baka. Beliau adalah salah satu agen sembako di pasar ini dan mudah-mudahan Pak Bapak sampai saat ini diberi kesehatan dan rezekinya juga bertambah. Kami terima kasih banyak kepada Bapak. Ke Ibu Hamil itu. Bisa Bu. Jadi kami sangat berterima kasih kepada Bapak telah mempercayakan Salsabil untuk menjaga kesehatannya. Terima kasih Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.